Agarik ehk furtsellaaria on punavetikas, kes võib kasvada kuni 15 cm pikkuseks. Kasvades jaguneb iga haru kaheks. Euroopas võib teda leida Põhja-Norrast kuni Biscaya laheni, sealhulgas ka Läänemerest, Itaaliast ja Sardiiniast. Läänemere idaosas on ta levinud peamiselt Liivi lahes, Lääne-Eesti saarestikus ja Soome lahes. Agarik on ainuke makrovetikas, mis esineb Läänemere avaosa Leedu ja Läti rannikul. Agarik on elupaigaks paljudele loomadele. Paljud kalaliigid, sealhulgas räim, kasutavad agariku kudemispaigana. Agariku ohustavad peamiselt eutrofeerumine, elupaiga hävimine süvendamisel, kaadamisel või traalimisel ning õlireostus. Märka merd.